Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду, махкахой. ХӀара сан къамел Анзорчике ду. Анзорчик, ахьа сан хаттаршна жоьпаш ца делира. ТӀаккха, ну, хӀинца аса, айса дуьйцур ду, хаттаршна жоьпаш лур ду. Хьо водучу хенахь, Нохчийчуьра хьо аравоккхучу хенахь, хьайн да витина, хьо КадыровгӀара ца эккхийра хьуна, я Россино ца эккхийра хьуна. ТӀаккха я уьш цунна бехке бацара хьуна. Цунна бехкенаш БасаевгӀар бара хьуна, цуьнан команда яра хьуна. ХӀунда аьлча Масхадовна хьо лачкъа а вина, хьо бахьана долуш шена ультиматум хӀотто уьш кечбелле хиъчу хенахь, цо хьо араваккхий хӀокху чуьра, шен дегӀ лардан таггам вацара иза. И ларван, цунна уллехӀитто тешаме нах бац шен аьлла, иштта хьо лачкъа а вайтина, шена ультиматум ца хӀоттийта, хьо араваьккхина вара хьуна хӀокху чуьра. Хьо хьайн ден накъостан муххале вацара хьо, хьайн дегӀ лардан таг цхьалла араваьккхина вара хьуна, чтоб ты знал, и массарна а хаьа хьуна. Тхуна тӀемалошна, хьан ден уллехь хилчарна, тхуна и массарна а хаьа хьуна. ТӀаккха бисинчарна аса и дӀа а хоуьйту шуна. ШолгӀа, хьан да шуьйта а кхайкхина 2002 годехь, со эццехь ца кхайкхара, хӀунда аьлча со кхайкхинехь эццехь барт бухур болуш бара. Хьан дас ваххабисташций барт бира, берта вахара. Цо и барт хӀунда бира хаьий хьуна? Цуьнгахь сом дацара. ТӀаккха и сом хӀунда дацара хаьий хьуна? Шу чагӀалкхаш ю иза метта дӀаяхана йолу. Иза меттехь и кхо сом къевсина, цунна хьадаийтуш долу капек цуьнга хьа а ца кхачийтина, цунна тхоьга дала, цуьнан карахь капек а ца хилла, тӀаккха и группировкаш Басаевна, Хаттабна, кхечарна карахь ахча долчу нахана уьш дӀа а схьа а евдда, и ша висавелчи, кхера а велла, делахь хӀинца Ханбиевций, шен папканций ша вуьсуш ма лаьтта ша аьлла, ша царна кӀел вахана, цаьрца барт бина, хӀуъа дина, цхьа цӀе ларъян хьожур вара-кх ша аьлла, иштта ваха а вахана, цо цуьнга Ичкери флаг дӀа а яккхий, шайн флаг тӀе эца а элира, хьайн берш тӀера погонаш охьакхисса а элира. ТӀаккха цо единственный и флаг Ичкерин Ӏаддитахьара, ша оцу тӀетухур яра ваххабистийн флаг аьлла, цунна добро елла, иштта цаьрца берте а вахана, иццехь ас ца юхкура хьуна Ичкери пачхьалкх, я Кадыровс ца юхкура хьуна, я гӀазкхаша ца юхкура хьуна иза. ХӀинца айхьа ойла е ахь, ца дуьйцуш Ӏад Ӏара со. ТӀаккха иштта и цхьа флаг, и цхьа погона, и флаг хийцина хьан веара хьуна хӀинца YouTube чохь. Хир ю и байракх, Ичкерин тӀехула тӀетоьхна и байракх, тӀейиллина цхьа погон. ТӀаккха уьш хьан ден мостагӀаша дина дара хьуна цунна тӀехь и хӀума. Шен пачхьалкх цуьнга хьан ден мостагӀаша охьайиллийтара хьуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ичкери баха цхьа а агӀо яцара хьуна. ТӀаккха ахь дашо йозанца дӀаязйиш болчу хьан доттагӀоша, хьан ден мостагӀоша и хӀоттийна ультиматум яра хьуна. КхоалгӀа, хьан да президент волуш 99-й годехь, чохь гӀазкхий бацара хьуна, я цхьаьна хӀунда бехкина Кадыров вацара хьуна, я уьш чубалош Кадыров дуьхьал вара хьуна, оцу хенахь хьан дена уллехь вара хьуна Кадыров, хьан ден накъост вара хьуна, со хьан ден накъост вара хьуна, массо а команда хьан ден накъостий бара хьуна, но вуьйкхверра суьйли чу балийна, Багауддин Хачалаев, дагестанский, чеченский-дагестанский, конгресс чеченско-дагестанского народа аьлла цхьа конгресс йина Нохчийчохь, Дом Хивников яра, мичахь дага ца догӀу суна, оцу чохь и конгресс йина, хьан да президент волуш, Ичкери пачхьалкх йолуш, имам Чечни и Дагестани Шемал хӀокху чохь дӀа а хӀоттийна, дӀабахара хьуна суьйли. ТӀаккха иза Кадыровс ца хӀоттийра хьуна, и Россино ца хӀоттийра хьуна. Иза оцу дийнахь пачхьалкх юьйхура хьуна тхан. Оцу дийнахь тхан пачхьалкх ца хилара, цара тхуна гайтара хьуна. Ну, тхо-м къар ца луш дуьхьал гӀертара, ну, айхьа ойла е хӀинца хӀокху пачхьалкхехь, ван веана цхьа правитель охьа, со имам ву аьлла охьахиъчи, оцу дӀоху со президент ву бохуш Ӏаш волчо дан хӀума ду иза меттехь. Цундела иштта иза хьан ден мостагӀоша, хьан доттагӀоша дира хьуна и хӀума, хьан ден полномочия цара охьаяхкийтара хьуна. Цундела дашо цӀарца дӀаязъелла хьан, хьайн ден мостагӀойн фамилеш. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду хьуна. Дас кӀанта шена гӀаддайначу хенахь, шен накъост хир вац те, шен гӀаддайначу хенахь шена улле вер вац те, тӀаккха ша веллачу хенахь ша дӀалуьстур вац те, ша тӀаьххьара дуьнен чу бӀаьрг тухучу хенахь шен кӀант уллехь волуш тухур бац те ша. Дерриге дас йиш йолу ойла воккха хиллачу хенахь, тем более тӀам тӀехь волчу хенахь, тахана-кхана лийр ву ша бохуш, цхьаьллиг цхьа минот тешаме йоцчу хенахь, кӀант, цкъа волахь, суна уллехь хила лаьара хьуна, оццул хаза хьайга дехар дича, мел эсала, мел хаза дийцира хьоьга, суна эхь хетара нахах, суна хьо сайна уллехь хила лаьара, суна тӀех беттамаш бора, суна хьо оьшура, хьан волахь суна улле хьайга аьллачу хенахь, пхе шарна чохь хьайн дена улле ван некъ ца карийра хьуна. ТӀаккха хьоьх хӀун до? Хьан доьзал хир бу хьуна хьоьца иштта? ТӀаккха ахь соьга ма алалахь, Мухьаммад, хан бе ты предатель, вац хьуна со предатель. Со сайн къомаца ву хьуна. Со сайн къоман юккъехь висна хьуна. Со цхьанхьа ведда вац хьуна. Со до конца чекхваьлла хьуна. Ша ай ма бахалахь хьо предатель. Я КадыровгӀаьрга ма бахалахь шу предательш. Хьан дас йоьхкинчул тӀаьхьа а бен, оха йоьхкинчул тӀаьхьа а бен, пачхьалкх йоьхкина яц хьуна цхьаммо. Хьалха оха йоьхкина хьуна. Хьалха хьан дена тӀаьхьахӀиттина долчу оха йоьхкина хьуна, ас хӀинца хьуна бахьанаш дийцина хьуна йоьхкина хилар. Нагахь санна хьо хӀинца а ца кхетахь, сан кхидӀа а дийца дуккха а ду хьуна и хӀуманаш. Валийра хьуна, ларлолахь. ТӀаккха хьайн таппале Ӏад элахь, хьан дош ала цхьа а агӀо яц хьуна. Дала ларвойла со хьан уровне охьавоссарх. Ахмат сийла, Аллаху акбар.